Salam semuanya, selamat pagi. Ini saya mau menyampaikan sedikit pengalaman tentang kesehatan yang ada pada saya yang mau saya sampaikan. Seperti zaman sekarang, marak sekali penyakit virus ini tidak kunjung sembuh. Jadi di sini saya mau menyampaikan sedikit dari pengalaman saya, yaitu tentang obat-obatan. Di sini obat-obatannya sudah tersedia. Pertama yang mau sampaikan ya, obat-obatannya ini. Daun ini adalah daun yang sangat baik. Mungkin di tempat Anda atau di tempat saudara sana mungkin ada. Namanya di sini sambung nyawa. Mungkin di sana saya tidak tahu namanya. Di sini saya pun ikut-ikutan apa yang orang katakan namanya ini. Ini kalau direbus pahit. Contohnya ini yang sudah jadi. Nah, ini airnya. Kalau diminum dalam 10 detik, dia muncul rasa manis-manis di lidah. Itu. Nah, yang ini lagi, kenapa saya bilang penyakit ini ya? Begini, saya tidak berani mengatakan obat ini bisa menyembuhkan obat ini yang pengalaman virus seperti demam, flu dan batuk, les, muntah-muntah. Itu yang saya tahu. Kalau saya tidak berani mengatakan ini bisa menyembuhkan virus corona, tapi saya yakin karena obat ini sudah lama saya temukan. Saya dari 2012 obat ini sudah saya konsumsi. Saya sering sakit kepala, demam, batuk, pilek, atau sakit kepala yang sangat parah pun bisa dengan ini, obatnya yang paling baik. Nah, ini dia. Jadi kalau untuk batuk, ini dia obatnya. Ini yang pertama, daun untuk menyembuhkan, tapi tidak bisa terpisah, dia nyatu, maksudnya harus ganda obat ini. Nah, kita coba ya cara mengerjakan untuk menyembuhkan batuk-batuknya. Ini tadi untuk menyembuhkan demam, sakit kepala yang sejenis kita kena flu atau kena debu ataupun namanya kita sakit lah. Nah, ini caranya, kita belah ya, baru kita peras airnya, ambil cangkir penuh. Itu harus 2 supaya seimbang, supaya mempan gitu obatnya. Ya kecil kok, tidak besar. Nah, lalu setelah itu dibuang bijinya. Airnya segini cukup, karena asam lemon ini belum saya sampaikan tadi ya, ini jeruk lemon. Jangan menggunakan jeruk lain karena tidak cocok. Entah, saya tidak tahu sih ilmiahnya, karena jeruk ini paling cocok untuk menyembuhkan batuk-batuk. Dia harus dicampur dengan ini adalah kecap asin ya, kecap asin harus dicampur, harus seimbang rasanya. Diaduk, coba dulu ya. Masih harus seimbang. Kasih lagi. Masih sedikit. Harus seimbang rasanya. Ada rasa asam, rasa kecap asin itu seimbang supaya tidak menyengat, tidak di sininya tidak terpengaruh gitu. Ada
sudah pas itu kita kasih sedikit air putih. Nah, kenapa dikasih air putih? Ini supaya air ini menyatukan mereka ini, asam dan asin kecap asin ini, supaya tidak tajam kalau kita mau minumnya. Bagus. Seimbang supaya tidak tajam di tenggorokan. Ini sudah jadi. Nah, ini dia. Ini obatnya dan ini. Begini ceritanya, sama cerita dulu. Yang fresh untuk muntah-muntah. Nah, ini nanti kan demam, flu dan batuk plus muntah-muntah. Demam, flu. Kalau demam jelas ini. Kenapa flu? Flu ini nanti saya ceritakan yang ini. Mau minum ini kalau kita siang hari, kenanya siang hari, kan kita pulang kerja atau capek atau dari jalan-jalan kemana-mana, pulang kena demam, cepat-cepat kita mandi air hangat. Kalau sore sebelum makan obat ini, sore mandilah air hangat yang sedang-sedang hangatnya, jangan air hangat-hangat, tidak mampu kita mandinya. Lalu setelah itu terserah Anda mau milih yang mana, ini dulu kayak ini sama, tapi dibedakan jamnya 1 jam. Kalau Anda mau minum ini, minum dulu ini dulu, atau ini dulu, minumlah ini dulu, terserah lah ya. Sudah minum, setelah minum 1 jam kita rehatkan, kita bedakan waktunya. Setelah itu kita minum yang ini. Nah, disitulah ada reaksinya. Lepas itu kita bawa tidur, kita harus istirahat, sebab dengan tidurlah kita bisa imun tubuh kita, sel-sel tubuh kita tuh bekerja untuk mengalahkan penyakit-penyakit itu. Jadi besok pagi Anda harus mandi air dingin, jangan air panas. Sebab apa? Kalau air hangat malah merusak malah merusak sel-sel tubuh kita, karena yang kita makan seperti sayur segala macam kan tidak berguna kalau kita mandi air hangat, harus mandi air dingin. Gitu deh. Jadi kesempatan hangat dingin, jangan mandi air hangat dalam pagi hari. Kira-kira kita harus mandi air hari dingin itu kira-kira jam 5, jangan sampai jam 6. Kita tuh berlomba dengan ini, kalau jam 6 matahari itu sudah mulai muncul, kita harus dahulukan itu. Jadi disitulah namanya pengobatan alami. Itulah dari pengalaman saya yang sering saya lakukan. Karena kita di desa, di kampung, saya dulu kan suka kerja di hutan-hutan, jadi saya tahu obat-obat sakit, saya gunakan obat alami. Ampuh sekali ini untuk menyembuhkan virus, tapi bukan virus corona, saya tidak berani mengatakan itu, tapi virus lah yang jelasnya demam, flu dan batuk. Kenapa flu itu? Maka saya suruh mandi air hangat kalau sore. Flu kalau kita mandi air hangat kalau sore, dia itu membantu untuk membekukan atau dahak kita itu bisa terbentuk, bisa kita keluarkan, itu membuat dia tuh bagaimana lah pokoknya di dalam tubuh kita tidak tahu lah kan terjadinya gitu. Pokoknya mandi air hangat pada sore hari aja. Kalau pagi mandilah air dingin 3 kali sehari. Kalau siang mandi air dingin, cuma sore aja mandi air hangat. Mandilah 3 kali sehari, harus rutin. Dan begitu juga obat ini. Kalau obat ini kita minum hari ini, besok dan besoknya 3 kali, saya rasa itu bisa membantu ke saudara yang sudah terpapar penyakit. Lebih Anda sebelum terpapar boleh melakukan ini. Kita menjaga kondisi tubuh kita
bagi yang beraktivitas jalan jauh-jauh, inilah obatnya. Jadi yang ini belum saya ceritakan ya. Ya ini kan biasanya kan orang muntah-muntah begini ceritanya. Kita belum sakit pun kadang tidak sakit pun kita pun sering muntah-muntah juga. Kenapa? Karena kesehatan tubuh kita tuh kesehatan tubuh kita tuh berkurang. Ada yang gemuk kayak apa kayak gitu kan ya. Apalagi orang yang sering konsumsi gula, ah, jalan jauh, panas-panas, itu kadang keluar lendir di sini, muntah kan. Minum gula, sakit kepala, muntah juga. Kadang orang bersikat gigi, muntah juga. Itu karena mah, saudara ada mengidap penyakit mah. Benar saudara, karena saya merasakannya itu. Saya pernah ke Pak Menteri, saya ngomong sama dia. Saya ngomong, kenapa ya saya sering bersikat gigi atau saya capek-capek sering muntah-muntah, minum gula aja pun, minum kopi aja pun saya muntah-muntah. Apakah saya itu kelebihan apakah saya kadar gula saya tinggi? Dia bilang bukan, Anda sedang kena mah, begitu. Aduh. Jadi pikir-pikir saya pakai apa obatnya? Saya coba ini bambu ini. Saya makan, saya punya cara mengunyahnya begini. Pas, aku kupas dulu ya. Nah, ini agak besar karena saya sudah hampir 6 bulan 7 bulan mengkonsumsi ini, sudah lama sih. Bagi saudara yang tidak mampu terlalu banyak, potong 2 saja bagi pemula ya. Dan ini sangat panas, bisa terbakar di mulut. Caranya begini, kumpulkan dulu air liur biar penuh, atau kita minum air dulu. Kumpulkan dulu. Mau saya praktekkan begini. Nggak bisa ngomong nih, penuh. Harus bercampur dengan air liur. Panas. Tapi kan terbiasa enggak. Maaf ya. Satu menit. Setengah menit Pak. Telan. Pedas bukan main, panasnya. Tapi ini demi kesehatan, pengobatan. Karena saya sudah terbiasa, ini jadi enak. Tapi bagi saudara sana ingin melakukannya, rasanya pertama ya, saya dulu pertama merasakannya. Makan ini dikunyah campur air liur. Kenapa? Kalau dikunyah campur air liur, kenapa? Kata orang makan ini harus pakai nasi, pakai itu nggak jadi obat. Kalau pakai gini bisa jadi obat. Harus pakai air liur. Sebab air liur ini ibaratkan kita masuk rumah, ngetuk pintu tubuh dengan suara tuh pasti berbeda. Permisi, assalamualaikum, begitu. Inilah air liur yang membukakan pintu bagi kita mau masuk seperti air bambu tadi. Itu dia. Ini bukan pengalaman saya hanya mengambil dari, karena saya sering nonton TV kesehatan itu. Saya padankan yang saya punya. Jadi betul, jadi saya merasakannya itu. Wah, ini ternyata baik untuk kesehatan. Setelah saya mencoba ini, nanti kalau sudah mencobanya, setelah dalam berapa detik, 5 detik, Anda merasakan, meskipun Anda sehat lah, Anda merasakan di sini rasa terbakar. Kenapa? Ulu hati Anda itu sakit bukan main. Itulah pertanda Anda sedang kena mah. Makanya kalau kita muntah-muntah itu muntah-muntah itu karena kita ada mah. Inilah konsumsi ini paling baik. Sekarang saya sudah kurang, bukan bukan sembuh,
tapi mengurangi muntah-muntah itu, karena penyakit saya kan sudah lama ada, entah itu bisa menyembuhkan liver atau apa namanya pankreas, kita tidak tahu ya nama di dalam, yang jelas ulu hati ini sekarang tidak lagi terasa terbakar, sudah terbiasa makannya. Jadi inilah tip yang paling baik bagi saya kalau saudara mau melakukannya untuk demi kesehatan. Ini caranya yang terbaik. Hanya ini tip saya yang saya sampaikan. Maaf ya kalau apa kata-kata saya kurang begitu sempurna, yang apa namanya begitu baik, tapi bolehlah saudara mencoba obat ini. Nah, caranya tadi sudah saya bilang, ini direbus. Nah, ini alatnya, dikasih air seperti ini banyaknya. Nah, dikasih air sebanyak ini yang sudah jadi. Nah, ini daunnya ini kan agak kecil-kecil, enak agak lebar-lebar ya. Kalau yang kecil-kecil bisa 5 lembar, 5, yang besar-besar 4. Dia tidak boleh kelewatan dosis. Ini sangat tinggi khasiatnya, kelewatan. Kalau 5 lembar, 6 lembar nanti kelewatan dosis, bisa mempengaruhi ini mata kita tuh panas, tidak sakit tapi panas karena kelewatan dosis. Nah begitu, jadi gunakan aja sedikit tapi rutin. Nah, kalau Anda minum ini, besok pagi Anda bikin lagi berulang kali. Yang ini bisa menyembuhkan batuk, yang ini bisa menyembuhkan demam, yang flu-nya bisa seperti kita mandi tadi, mandi air hangat pada sore hari. Kalau pagi hari itu saya sarankan mandi air dingin, supaya imun tubuh kita itu tidak rusak, atau sel-sel tubuh kita tidak merusak sel tubuh kita. Kalau air hangat itu bisa merusak sel tubuh kita, apalagi bagi orang-orang penyakit ini, penyakit stroke itu kasihan sekali kalau dia tidak mau mandi air dingin. Mandilah air dingin pada jam 5 tepat, karena kita berlomba dengan matahari, karena matahari entah apa saya tidak tahu ini, entah mengandung apa kayak gitu, karena pengobatan alam seperti itu. Ya cuma ini yang dapat saya sampaikan. Salam kesehatan.